cứ bây này gió to nó hai cái nó bál cái lông lại ra là ha từ này mưng xa xa ra này rồi cứ rít ha từ này nông ra này rồi tới xin chỉ cứ rít lại cái lông bay bay là ha nọ rồi tối là cứ rít khát nó mài ra ra này khét rồi thung lông bay bay làซึ่งตรงมันน่าใจทางในแต่ว่าคือมึงสักกระไรล่ะถ้าซื้อตัวเราคือสิมาตรงไหนสิให้บุษาวรีกลางซาเสียงไหนสิแต่ว่าสินอกสักกระไรเลยค่ะบุญเอาเราสวรรค์เอาเรามุนีไปเกี่ยมันในน้ำมันในกระไรขาดจุดตัวสิพอสอนนอกตรงไปแล้วซึ่งบิ๊กขาเราบุญเอาเรามุนีเองสาไหลมานอกสักกระไรแค่เองไปจะอะไรซึ่งนอกกิจลูกรอกจุดตัวนอกกิจข้าให้อันนี้ใช้จะเราไปจะ따모록 니니 그마카오 제 증잘라바오 트위터타나 니니 너그럭 카보바이록 동마니 아니 너 카브 뭐 공사 동말이야 캐 바이바이라 앞으로는 캐 보러 동마니 녹바이너스 강로 가해가 녹바이 프로 앙 녹바이 프로산 어로코 앙제 무슨 소라 땡캐는 나이위 탕스 나시는 녹바이만이 히바는 앙 녹노야 그 완전 셋에 위드 맞다고 한께는 완속의 마야나 실리아 앞으로 제프로는 아뜨이 또리 파이브로 와이스폰에 니니 라이브 뭐바 니니 랑뭐 어석뜨이 또라는 럭니 완속제를 엉카따 몽카 완속다야 아니 비보는 이스노야 거보다게 또 벨라이드 뜨이 기나락 라이카 닌 노그럭 바이스바이하 안카사머니 노수안 야가이 페만 실레고 서바이위 내 야가이 페마스노히 tại trong cái bay là hả niệm một con bay thẳng 니니 목걸 바이 탕은 능나이 마똥카 그 니니 너콩의 사보록 동 앞으로 사보록 동은 닌 너콩 아니 뭐 사이 베게 나 있는 거 잘해로 캐트도 동 사라이마 샀나 뭐 캐로이로 홀라 스가 아고리 사라이도 사바 연어록 바이 까란 너카리만카 아뜨이 거토니 또 이사시 사소야 사 하이 고수마 걔또 사소야 오늘 여기 mà nấy vậy cái lai phẳng phút vậy cái bà đang ngày 허러 동카 살라보 허러 거기다록 바지 그나 허니 허러 좀 도스타고 사는 동거 그러니까 앞으로 증평이라도 동놈이 까미 미싱 번호를 너그러 바이켄 먹을록 놓구나 바이케 너로 번호 쪼박래게 모바일 배터리 동고 담보 바이케 이제 녹삭 동한다 그게 번호너록 주바수록도 산 힘내게 아뜨이 거들어서 너 진이 랑마록도 기사 바시리 페이만 너 바마 해로ซึ่งให้แกนช่วยน้องซึ่งไปหาเก็บว่าซึ่งบ่ตายมาโกยน้องสาววันสิโจรามานี่ยา 그러니까 너럭니 넉더 바이크 하는 사오다부 그러니까 안 넉럭 뒤에 탕문이 야고로 너럭 보러로고 동나니 바기 보러로고 가사가 사분 너고 가사가 바이케 동가 따복즈라데 ซึ่งอีสคูลไปแล้วหันโจต้นอรอ 버스쿨로 อรอมาที่นี่ก็ได้ไฮสคูลอรอโจต้นปาลแค่จะไปในจะลงวันนี้ตรงไหนเราไปในเราไปก็โจต้นปาลแค่มาไปแล้วasal din hai din kaso sih isi bare sih tong kong ke basong haket ma phai le 그러니까 따복해 보러로고 동이동 taboke hai nong hai ma ke pala hai oro jaga ro hai oro school lo besar ai ro pore wani jora tong osang ke ba ki sa nong hai ya won ko sa bo tong 보마 해로 완속이 동 버스 강어 야 프리셔나 버기 랑마 콜록마 동이 탕나 버기 제 따복 너럭니 이제 이망 동만 이제 너그럭 너는 완속마 해게 너럭 동이 동만 따복 아보록 너는 이망럭 মানে 그리카 이게 따므로 완속이 동 버스 강어 바해게 야 프리셔나 럭니 완속 야 프리셔와니 신이사 이스 그래자카 신이 야공약 소이 빼면 하싱하 신이는 아소의 동상의 와의 차동 보다 하게 생래 너 히스 말이 필요 사무 보이는 어라 하지라 땅탕 파스푸시는 노스 그래서 따모로 클레이 짜노롱니 랑마로고 노 보이니 어라 무니로 성 카이자 보이니 무니로 탕의 시성 살아이 아서서 그또 언어 공사 무니 응의 땅의 바사로 라이마 노 와파이라 파이타고는 하스테 학방니 타니 뭉사스 군더만카 해가바 뭉사스 마니 동케 아버바이 능스도 축카 바마야 한께는 파이타고는 꾸는 kokkasar mung ba koi mung san mung rok nen tu tong ma sanai jo ton ki sa sa jo khai ban je nok long wi khoti nai no ki sa pan সরকার হইতে না ও পাবলিক সনো যে খা হায়াং গই সুবা নাই র যতন কি সা সুবা বাই থাং যে নক পাই মানে র जों आसो सरबो हाराबो गलाय दं
Bukungni sing selesai. Ani kek tini goriani malirani jomati. Amata kebun sajak hai sajak nai kau sipal thaka asuk saman ya kini ora je tripura pukung baran bisinyo komlai bai kini ora pharai dorang ko hama tin goriane ora bisinyo kini nungsa kerikha kini mai hoite nau bisini manui kono thung nostong paikha tei ora bisinyo singba khatao mang sutrakta ra dungkalo butong matre haira bu nostong kha Bisi kolok mas kangang yang thai thamani orlogo belai kan mogodam rok hai thamani pia tini oro phai nuka mai phang rok thai thayo hangke ha tolao kokobui thaka thai thayo hangke ha raja sari lusari kalangi thangjaka Tiprasa Lukurokni kami tai langma belai na tabo amjok mungo klaijak norokno chung punuknayo maikeno kami bising haboi chini Tiprasa rokni kha bisingni mukti klaimani bob hayongui dong chung ngomoti rokno bahike baskango yapri thanjake tangnai wansogui neke belai no wansogui kolpaya nimano naidi ko haina hayoro mai rok nukjakliya taisa mai jara sarma heklaise asai tongma heke nukjagi peo malpangrio nugui tongmanani ang khaklai naidi mung sapana nukliya asek awar kotor asek panthor kotor lama lam thangna na nibo belai khano jingjal jing bohain tabok belai jingjal ni bisinti laima tongui ko omo hairok tongui tongkha yang kan lang lama rok nai tongdi norok chini mangprini bisinti chung norokno choya kari phunugui tongnai iko naidi tamong thang kaborok mung sapano kurikha borokni imang borokni bisini chamung o khetorokni bising tuise nokni chamung rok mani tongmani samasa Tiprasa rok tabu borokni langmao belai khano abo wansogui neke khawa mukti klayo tai musa eneni bagi fatmaya mekono haste hapong rokko wansogui belai no wana uni tongna tamo hangke Tripura haste o mo hai phai tabuk jora hai thangjar ni live maro khono omo hai ke asek ti kotorong yako tai belai khlai Tiprasa ni langmao no obo kholong thai kotor klai ma heke klai theka rui bial chugya jorawon langmao taibo bial nugjagi theka ora kaisa hapangni kaisa office haikoba rungsring nokko oborok beba kharpek ujok pai tabuk kharpek dol longi tongkha utla hai hongi tongpai kha yang nugui mano tuisa ganawa haikoba tui ganani tui rukung bebak tui kuplung thai thayo nahani naikhanke bebak Tiprasa rokni tongthai kotor jungjalo klai thangka norok nugui mano panthor awar krungai harpek kuplung nukjakha mai buphang rok nukjakliya thai thayano salbusuk romoi o rungsring nogo norok tongui tong tabuk dorati ama barsi si ma khalai ko ang bon box be ko chapta rok kha roibar ni sing tu horo phaimani de roibar horo sing phaimani ko pasi tei ko to asu jora sing phailai la ha phai pro si tei sin kher loi pe bai jake phailai yei asu jora horo ama tei ka pilang khang ke basang oro sakti ki mal ya ki horo bisinge jeng bur pai hai baba tirono oro tomjang manche oro nibo kutuli mathangka oro tui phaika para bisi ang am tro long ha ko gesung horo tiki mal ya ki srai rono thung borono ke hai bur bai kalai tong ta ni srai ruaro kaja geisi makolo suksaro ke iri tukulu ate bisinya talang lai menen kajak lai ha ko ruaro horo hinke ni tu taro ko sing soklai makalai sinam tinta wasi bro pai le haga sa baksa ka bai malia ke ang musuk bu ha tam nor ka pai malaya pungra umera ro ke ka bai malia ta ke musuk na ke le na tui atom sa tori phekata asu jora ki ang yang haro bu salang bu sama ni ne
bunyi labarok sai pipi anak ke rang 3,000 ang mati pila masuk sai tong pilang kang ke hai kos tong lai pi man ni hai ke sima ke senok thnok guri ke tong sin ke sang hai oro palai pila soi thai ke bo jagang khani nok bo jagang tong oro ko bo kami rok kalai abo nogra nokrai kami do nok hero bai jang ma ko hingke ni nok khong ke khoro busu rok tong mani borok ta khorok ba khorok do khorok sin ha ko tabuk ni tamo rok kamai thangka tamo rok thangka tei tore ama mairung rok ba kono mate ke sentes ko phonggoi nok sinya do ka kholo jak bo ke mar trong hata ge taw rok blen hai u bunyi na watlang thang bai ha biang ro bi thang bai ke taw ba ma le ke pai bai ha bak se bo thoi pai bai ha musurok do tang musuk le tholi ya mar ba ja wak rok ke ar ke wak ru ke ni rok ni khai chamani tangi chamani kami u tongai rok ba kheto rok te do tong ke taw le tin ka ni tabuk jabra ki biwoi sara ni tabuk tini jabra pai lai tro thum bai lai tro mungso krita kheto mai rok kai jak tong mani ta thum pai jak kari kho o mai kai jak tong mani tin kan kai chesa kari kha ha bai lui kalang thang jaka har pek bai si lujak ma le toi long chi thum khogi thang pe kata tung man le tabuk ro ak pai jak mang su ja bonok tak jeng bai ka sas na ha pas thaga ko no no goro khorok busuk nok khung rok tong tabo jarate baksa ba thang tong bai la ko chole sala ha hin kabang o tong jak ko tabo jarate tei khorok busuk ke ba baksa ba in taxes tinisa si ayas rok phayo chara rok lekha pore wan ma pore thang ba si tin jak ta ta chung pherang rok karen tu tong ro amon jak ya ble puirang rok ne ma ya hingke tui ningjang nei tei ro tei nongjang nai rok le rok phai jak oi nong tong ha pa ro kol kai jarok tong ba school lo seoi nong lai tong ta ani ba gari ti jama ani no ke nok bai la bo hai nok tong mani utha hani nok tong ne bai pela si puila ni tui tor mani dinon da nang a ni nok bai thangka pot tha si ne tui ru kungu da ta mani kung ya ndu school chola wa ke ni gana gini ke buni nok rok tu bai kha bela bai ti long da u pok ka ba bai ke dulja khata tui ko ro ani ke ni mal ma tarok bahai tong kon mate ke ti ko ma par ke thili ya pa mal thili khetorok tu tong kheta tong kheta ba hai kol sakri ha ti ro long wi tamo tong man kheto mai to bor pai jak ke mai ro ma li ya nau ni ha ti phang ma chalbusuk romai nango o ringsring nogo school nogo nang tongi tong bolong ti ke hon ni kotha thil ha to rok ma phang tei si sari ha au yan ti ani phani ro thil ta ani phani na o ya ake or ti la ke or phali ni nokhungni borok tei kotor nang bai basa khorok busung manjak ka tha bahai tong pai jotono tal ka han tong hingke norok je taw tongi tongman o school hai ka bau ringsring thaini mung tamo munda nokra high school mungke bipon mohon jomatia tabuk jara norongni orot ma tongmani kuno kese kereng kebeng mungrok do phaiga chung pherang jora moti krei hekaba tei kaham manthogya hekaba jora o ma chai amaningya hekaba sak hamya amo hai kuno kebeng mungrok do tong tagle khaya sa lengya haste hapangni bisingtei kebu phano adong okra hekaba kami luku ba norong sabo bom hai bo hai borok norong ko do phaiga nai phai mai kise misa u doctor ro phaika te u emle temle ro sem samai ro ba kwa thangmala tei salbusu rok ma tong thotok norong ni nok ayas pai chor ta tong sim ro tini dine ayas phaya tamni bagi ta tong ni boro thang de ni sajak ar soi thangbai ni tini hamai be boro thang de hin sajak ni nok sikri kangge nang boro thang aba se thang ni ham tini hingke norok tam honi sanai neta mantri mung saidon nai khan norok ni nok rok bukri hingke norok boro thangai tabo ta boro bo phaya ble hi neta ro sani pas ku phaya angke ba hingke abono nini wan sokma tamo nang nini langma je tabo kotor jeng jala klaijak nang je choba khlaima tong salbrum jorao ma che jorao ma nang ya tangna thai krei om hai jorao nang tabo orani ringsring nani bagi buchare rok ni bagi nangi tong hingke om hai jorao nang boro thangnani bagi nin khaw bom hai ke wan sogi na wan sakhe boro chhatro ro boreng la stha hai blai boro ngastha ang kon mate ke ba hai
jura was ke bang tong sa an musalan teng khatra was hapangni bisingtui hai kaba nang mungsasek kisisasek rang puisarok chuba churok do mangkha maya je nini nogrok thangka ba amhai rok nei maya hot khamare maya ra phai tam sana mo chung nang haste hapangno tag mungsasek ba rang ro ma ke kai seng sing nau ro ha ke nau ma ke u nau anin pai manin bo ha ke nau ma ke sing hai kon mate muning phasa wan hai ta chuchuni mungkhe tam bipot mo kami ke nogora sini ke mo ke bui choi choi nu sini pura je oro tong na ni sini cho to ni nok bai gi thang bai la ha ma noi khun noi ko sok thang bai la ha ri sung ko ri kha sa jang nai nung jang nai kari ka sung ma tong lai ge ke haste hapangni bisingti tabo jora bahai chuba churok mani tong suba so ke jeng sarkar ni ma wi tong go ma pha si sini sa gai bo go au sa ya sini nok si kari gira jeng boros tong nai sini সময় সাকে নক সিসে কাং নাং মানি বসে সিনি নক সিকরে গে সিনি চাজাং নাই নুংজাং নাই বাঙ্গै जों सरकार रगै सितांगो हाफा सि जों जागै आवखाया नक सिकरे गिरा बाइकेल आवखानाय जों जागै bo bahai nok tong mani nini सिनि के कुथा नकनो bisi bisi romin a nogo tongi tong mani आंके सिनि नक कुथा तमनि 4 बोसोर सिमा तंख tamo nok ta talda ए थुंसि बागि थांगा कुथा nok rok khongusuk tong mani एल ता आन नक हे khongchano खुंनो एल के यो पुरा बाइ थांगा माने खुनो रक थुं बिसिंग गं बाइखा mal mata rok ke bahai tong nogo tong mani माल tudo माता tong के आनि तो काइसानो अपन तो के मारक ला हता तै अडेक अमो न जाके biang bo kamio klainin nogrong ke 3 गरिया पारा tuirukung ganaro do klai khanin no तै रुकुं यासेनि कसारो सिकलाय bo bahai jora nin nogo tui phaima jora bo bahai jora hor na sal bahai सारै 5 ता दिगं खन आज के नक कुथा तै खुपाइला हा हंके हर 11 ता 12 ता हंके नक वा गता amoni sekang norok saimia da tui nogo hamna sekang आबुनि सिगां तांगे सारं माय तंग मसा मसा लिब लिब फाइका सिगां बा सले नाय नाहि तंगमनि ता बन लिब लिब मंग थांगे सारं मालि आं tabon slai sekang lai thangjak bisiro asuk ke tui phai ko do पैसा nin no बाहागे फायका आं जा आसाय माने आं ताबो सान खासि माने हाके नखा माके तै तर माने के सामाया आं हाय एंग नाहि सुवा sok माया अम हाके बाय नाहि सुवा sok माया को salusuk romi tui rok tori tongkha no ya kami rogo nok gana gini ba nin nok गांदा गिन्दि बा प्राय सापता सिकाल हाता तै लंगो kano no boro rogo tonglai kha जोंखे रो स्कुल को सरना थिके मा तंग Bos school. ओरो पारानि स्कुल हिरो जागानि गो 3 गरिया स्कुल inke nini nokhong ke borok rok khorok suk tongmani जोंखे आनिबो साबाय कनै आनिबो 4 बोसोर जों Okay. कनै तंगाय माने mal mata rok musapan narki malia नगनि मांनाय को नगे थुं बिसिं ताखन फायनाय फायदे आलमारि रक थुं बिसिं को फजाक नुंनाय खो अदै 30,000 रक नुंनाय खो दगा रक खुरबाय माया खो जतनि हायने ता जे ओरो तंनाय जत बरंनि हाय मांता katabok tini jora tui nang bor rogo tongi tong तिरि जरा तैबा बुइनि नगो ताक बाहाय अमके तंग मा तंग हता तंगजानाय सिकरै खा बुइबो स्कुल चालो खायनाय स्कुल चालो खाय तंग बाहाय लादां थुकलु जाग र हाय पलिटिनि तंगजा रक तंगलाय मा तंगता tai tamorok ni wan sugui tong bo bahai ke nang tabo ni nok bu baijak ke bahai ke tongnarok ni wan sugui tong hai ka nangara bo bahai ke baskanga saboni ke buni chuba churok do mani tong bahai ke tangnai ba tamorok wan sugui tong khawo ताक बा तमा वा सगरा सिनाय बा मंगसा साग्रा माले आं ताबो मंगसा सुवा सगरा माले आं तंग मंगसा सि ब्रेन को फस फाइग्रा ले वा सगाने सि हाय तंगजानाय सिकरै गिरा खांके तमानो सुवा सगरा मासिना chung nugui ma kha kabang ma news channel hai ka ba kabang ma social media rogo norok bu nugui tong khana नु ke bu hungka ba tripura haste ganang ni tui tor mani kono kaisa dofa niya joto bororong no baksa baksa chuba surong ma kha ke norok ni nokhung rogo ba norok ni kabi no ko mai ke bu muda ma kha hai ke ba nang kisa suro muda ma kha लुकुनि हयते देना hapang ni hoite rok ta rang puisa rok pani kisa sik सामुं नंगरक माला हा चुबासु स्कुल मिशन स्कुल रक रला हा ख्रिस्टान मथारक चुबाला हा मुले माला हा जों जाजानाय नुजानाय रंनि बांगले जों मा साइतेले तंग चुबा जागो हदा करा रक बाहाय रंनि चुबासु माला हा yang स्कुल मिशन स्कुल बता हायरक बायबो चुबा फाइजागला हा निजेनि पार्सोनाल हाय जाजानाय नुजानाय किसा मासा बाहायबो चुबा फाइजागला हा चुबा चगले बाहायखेले मालायो hingke tabok jati nang je chuba chuman mani bahai ongjak asuk jati nang khado srangka mane tamorok tai tudo nang kho ba chuba chu lukurok ni bisingtui hai ka ba hapang ni bisingtui nini paithak kok kasar mong tam tong ताक बा जों ते तमा सासने मा सिनि जों नग मांग्रा के बन सिनि दसे तंग सनाय ता जों तंगजांनाय जागा सिसे कां नांग्रा बले
बहुत segang seng nangra sih tong janai nok magra ga nang sih nok sikriba hai jeng muzafarpur kai nok le tong tong maya serai khonai school tongo besabu tei jotoni tongo school ro hawa nang om hai ke tongo ba jeng school ro ho lai maya nok sikri gra kha ke jeng nok ma nangra manita bo ma khe sagata kabang ma borok ni mai rok khetorok ha harpek bai lui kalang jakha ba mai sokan kan ni ka mai khetorok tu tong ani ke sar mung sa sikri ani mung sa kri bo hai ro ai bukuk ni sini mung ke Sulekha Jomatia kami 3 gorian